Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom. Hnub no ces kuv nyob tsev no yom, hnub no kuj nyob tsev, ces kuj tau ob peb hnub no ces kuj tsis khoom li. Kuj mus ua hauj lwm ntau ntau, ib hnub ces mus ob peb txoj, ib qho, ib hnub ces ua ib qho lawm no yom. Ces kuv kuj tsis tau tawm los ntsib ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob saum fuab saum cua. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa noj qab nyob zoo thiab. Lub sij hawm no ces kuv nyob tsev ces kuv yuav los thaij me ntsis me ntsis cov txiv duaj na yom, kuv cov txiv duaj nyob rau ntawm vaj tse rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa saib na yom. Lub sij hawm no ces nws yog lub sij hawm uas yuav yog caij ntuj sov rov tuaj lawm no ces nws kuj muaj cov txiv duaj txiv khawb tej ntawd nws tawg tawg paj los no yom. Tab sis ntawm kuv vaj tse no ces nws muaj txiv duaj xwb na yom, nws muaj txiv duaj xwb no ces cov txiv duaj tam sim no ces nws tab tom tawg paj los zaws na yom, nws tawg paj, nws kuj tawg tsis tau tas thiab, nws kuj nyuam qhuav tawg, xws li nyuam qhuav tawg ces yog lub caij cog pob kws lawm na yom. Ntawm peb no ces peb kuj tos txiv duaj nws tawg paj ces peb kuj cog pob kws, pib cog pob kws. Yog tias thaum twg tawg hlav nplooj ntsuab vog no yom, hab pib ua txiv lawm no ces thaum ntawd peb kuj cog pob kws kom tag thiab. Vim rau qhov yog tias thaum twg nws tawg tas no ces cov txiv duaj nws twb hlav nplooj thiab nws twb ua txiv lawm no ces thaum ntawd ces peb twb cog pob kws tag thiab no ces thiaj li haum rau lub sij hawm, tsis li ntawd ces dhau lub sij hawm ntawd mus ces nyob tsam ob hnub pob kws ho siav lig lawm no no yom, pob kws nws ho siav rau lub caij ntuj no zog lawm thiab. No ces peb kuj tos txiv duaj tawg paj los zaws ces peb kuj pib cog pob kws lawm thiab. Ces kuv yuav tso rau sab nraud rau peb saib cov txiv duaj na tab tom tawg paj liab vog na yom, tawg paj zoo nkauj kawg nkaus li. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej ho caum saib kuv thaij cov txiv duaj tawg tawg paj rau nej saib na yom. Ntawm no ces yog cov txiv duaj ntawm vaj tse no yom. Nws twb tawg tawg paj los zaws lawm na yom, nws tawg tawg paj liab vog li no. Ces qhov no yog cov txiv duaj tawg paj na yom, cov txiv duaj tawg tawg paj li no. Ces cov txiv duaj kuj tawg paj zoo zoo nkauj kawg nkaus li na yom. Ib co tawg paj, ib co paj zoo zoo nkauj na yom, tam sim no ces nws tawg tsis tau tas heev, nws kuj nyuam qhuav tawg. Ces nws kuj tawg cov thawj thawj na, kuj tshuav cov nruab nrab thiab cov lawv qab tej ntawd mas nws thiaj tsis tau tawg. Kuj muaj tej tsob uas nws tsis tshua tau tawg heev, nyuam qhuav pib tawg nyob xwb. Xws li cov tom no ces nws kuj tawg thiab, tab sis nws tawg tsis tau tas na yom, nws nyuam qhuav tawg ib co xwb ces nws kuj tseem tshuav ib co thiab. Ces nws pib tawg cov nyob rau ntawm no ces nws tawg heev dua na. Cov uas nyob rau sab tod ces nws tawg tsis tshua heev lawm. Cov nyob sab tom no ces nws kuj tawg ib txhia ho muaj ib txhia tsis tau tawg na yom, muaj ib txhia ces nws kuj tsis tau tawg li. Ib txhia ces nws nyuam qhuav pib ua paj, ua saum paj los zaws xwb, ces muaj ib txhia nws twb tawg tag lawm. Ces hnub no yog ib hnub uas pos pos fuab kawg nkaus na yom, hnub no ces yog ib hnub pos pos fuab kawg nkaus li. Puag pem roob pem tej no ces nws pos pos fuab tshaj plaws li na yom, nws pos pos fuab, pos fuab dub nciab ncoos xwb na. Pos fuab tshaj plaws li, yeej ntsia tsis pom qhov twg li na yom. Hnub no ces los los nag tshauv thiab pos pos fuab tshaj plaws li. Ces tau ob hnub no ces muaj ntsis los nag tshauv thiab pos pos fuab tuaj lawm. Xws li cov nram tej no ces nws kuj tawg tawg lawm na yom. Ib cov nyob hauv qaib nkuag thiab, ib cov nyob hauv qaib nkuag uas yog nyob rau hauv cov xub tsab lawm. Cov xub tsab thaiv rau hauv na, cov hauv nws kuj tawg tawg tib yam nkaus li cov no thiab. Cov no ces kuj tawg tawg zoo nkauj kawg nkaus li hab. Tej tsob no ces nws tawg tawg lawm na yom. Tsob no ces nws tawg tawg ib co paj zoo nkauj lawm. Cov no ces peb hu ua cov txiv duaj loj no na, nws tsis yog txiv duaj me na. Cov no ces thaum nws txi lub txiv ces nws loj loj na yom, nws txi lub txiv ib lub, yog ib lub mas muab hais los ces luaj ib lub qe qaib los sis yog loj me ntsis lub qe qaib ntawd no na yom. Yog muaj ib co lawv hais tias txiv duaj me no ces nws muaj ib co ces nws kuj me thiab, nws kuj tsis loj heev na yom, nws kuj me tsawv, nws tsis loj li, nws tsis luaj ib lub qe qaib li ces lawv hu txiv duaj me no na yom. Cov no ces muaj ob peb tsob puag saum no na yom, muaj ob peb tsob xws li ntawm no. Ob peb tsob, yog plaub tsib rau tsob no tsis yog ob peb tsob, yuam kev lawm na yom. Nws yog plaub tsib rau tsob li thiab xws li yog hauv qaib nkuaj ces nws muaj li plaub tsib rau tsob thiab, nws kuj muaj ho ntau tsob na yom. Cov no yog thaum twg siav lawm ces yeej ntau ntau kawg nkaus noj tsis tag li na yom, siav lawm ces ntau ntau kawg nkaus ces lwj lwj li na. Lwj lwj ces nws yeej poob lom zem li, yeej tsis muaj leej twg xav noj li na yom, thaum siav lawm ces tsis xav noj lawm. Cov no ces yog txiv duaj ces lawv hu tias txiv duaj loj no na yom. Peb cov txiv duaj nyob pem toj siab, nyob rau pem toj siab pem no ces yog muaj cov txiv duaj no thiaj txi na, yog nyob rau yav chaw qis ces nws tsis txi thiab. No yom, nyob yav chaw qis ces nws tsis txi, nws txi los nws tsis tsheej na yom, thiab lawv cog tsis tau li. Yav toj siab pem no ces nws muaj lub caij ntuj sov los nws yeej sov, nws sov qhov laj laj ces cov txiv duaj nws thiaj txi thiab thiaj siav zoo na yom. Xws li yog cov qaib nkuaj ces ib co loj loj siab siab lawm. Cov ntawm no ces yog cov ntawm qaib nkuaj na. No nws muaj plaub tsib tsob nyob rau ntawm no. Plaub tsib tsob nyob rau ntawm no ces nws kuj tawg tawg paj kawg nkaus li thiab, nws tawg paj ib yam nkaus li. Ces sij hawm no ces peb yuav npaj cog pob kws na yom, peb yuav npaj cog pob kws. Yog tsis los nag tshauv ces peb yuav tua tshuaj rau hauv teb thiab yuav cog pob kws. Li lub sij hawm no cov txiv duaj no tawg tawg paj mus ces peb yuav pib cog pob kws lom zem mus lawm na. Ces kuj muaj ib txhia nyob rau sab tod ces nws dam dam lawm thiab, ces kuv mus xyuas cov nyob rau sab tod ces cov no ces yog cua loj loj hab thaum uas nws txi txiv ntau ntau rau ces cua loj loj kawg nkaus ces nws dam no yom. Muaj tej tsob nws kuj dam vau rau hauv lawm. Cov no ces yog ib co kav loj loj kawg nkaus lawm na yom. Ib co kav ces nws yeej luaj ib tug tsis thawj li ntawd tab sis nws yeej tseem dam tau, vim rau qhov cua loj loj thiab cov txi cov txiv ncw thiab txi cov txiv hnyav hnyav kawg nkaus li rau saud na ces nws thiaj dam lawm. Tej tsob uas nyob rau ntawm no ces tej tsob no yog nws dam na yom, nws dam ib yam, cua loj loj kawg nkaus ces nws dam ib yam lawm. Ces nws twb tawg tawg paj thiab yom, nws dam ib yam nws tsis poob ces nws yeej tawg tawg paj na, nws tawg tawg paj zoo nkauj kawg nkaus li. Cov no txog lub caij uas yog xws li yog lub hli tsib hli ntawd mas mam li siav na yom. Txog lub hli tsib ntawd mas mam li siav. Ces yog thaum twg siav ces leej twg noj los tuaj de mus noj na yom, yeej siav siav kawg nkaus li ces noj tsis tas na. Noj ces pub dawb xwb na yom, yeej ris mus noj. Yog thaum twg siav siav no ces leej twg tuaj noj no ces ris mus noj na. Ntawm no ces peb nyob deb deb puag pem roob xwb ces peb yeej pub dawb ris mus noj xwb na yom. Muaj ib tsob nyob rov rau puag tom no lawm, tsob tom no ces nws dam lub hauv paus lawm na yom. Ib tsob loj loj kawg nkaus tab sis thaum uas txi cov txiv rau nws hnyav hnyav kawg nkaus li ces ua rau nws vau lawm na yom. Rau nws vau lub hauv paus dam kiag lawm. Lub hauv paus nws dam lawm na yom, vim rau qhov cov txiv nws hnyav hnyav na yom, ces cua loj thiab cua nplawm ntawm no ces lub hauv paus nws dam kiag lawm na. Nws vau hlo qhov no ces nws dam lawm. Nws dam kiag na. Lub caij no ces tawg tawg paj zoo nkauj kawg nkaus li na. Vau hlo dua rau tom no lawm na. Nws tawg tawg paj, nws yeej tsis tu lub hauv paus ces nws yeej tawg tawg paj kawg nkaus li. Nws tseem tawg tawg paj na. Ces kuv coj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej los saib li no xwb na yom. Saib ntawm cov txiv duaj no yom, tsheej tsob na yom, muaj tej tsob txiv duaj. Nws kuj muaj muaj paj lawm ces nws yuav yog lub sij hawm uas tawg paj lawm na, yog sij hawm tawg paj ces nws tawg paj tsis ib nyuag ntu xws li yog lub puav vas thiv tej ntawd, ib ob lub vas thiv ces nws dua lawm. Ib ob lub vas thiv ces nws dua, nws ua nplooj lawm na, ua nplooj thiab txi txiv lawm. Ces kuv coj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej los saib li no xwb no ces ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem muab lub sij hawm los caum caum na.